28 septembre 2011, Swinging London, de moi. Assis au square de Cluny, je pense aux grandes villes sales qui vivent au Royaume-Uni, et à leur crottin de cheval. Impressionné par le brouillard que diffusent les plans de Londres, j'ai admiré ces œuvres d'art que depuis Paris j'ai vu fondre. Que je sois ici ou ailleurs, la métropole indifférente vaquait à ses œuvres sans peur de me vexer, moi qui la hante. J'oublie l'étendue désolée des Royal Docks à Dagenham. De ça je ne veux pas parler, c'est un désert sans état d'âme. J'ai eu un faible pour la basse vallée de la rivière Léa, là où l'eau sinue sans qu'elle lasse, on goûte pour ses beaux aléas. Ce n'est qu'une vaste pâture que l'eau imbibe comme une éponge. D'autres diraient c'est la nature, j'ai pas ce goût des science-fiction. Un long chemin fait d'un lattis porté par des rondins de bois parcourt ce coin de l'infini pour qu'on n'ait pas les pieds qui boivent. J'approchais les chemins de fer qui depuis Stratford s'étalent en un grand triangle où s'affairent les diesels dans la capitale. Alors que je cheminais seul, perdu dans la planimétrie, j'ai aperçu le café Paul en contrebas sur la voirie. Tout ici avait rendez-vous, à côté du diable Vauvert, des voies ferrées et des égouts, rejoignaient Pouding, Mille Rivers. Le cri des oiseaux aquatiques contiennent ce qu'on veut y entendre. Moi j'y voyais dans cette optique des pleurs sur la carte du tendre. Devant le poulet tandoori de ce monde en disparition, j'ai vu passer là un sari avec des hanches de poisson. Des cow-boys vous n'en verrez pas, mais des indiens et à l'appel piétinent les rues de l'Orpa tout autour de Whitechapel. J'ai aussi été à Longacre, dans la grande librairie Stanford, regarder des milliers de cartes, toutes classées là en bon ordre. Je peux disserter des années sur cette nébuleuse urbaine qui va de Clapham à Stepney et d'Apminster à Willesden. La carte postale officielle, intitulée Souvenir de Londres, un panorama vu du ciel, avec pour relief des ombres.